Pia wende warinika, zinu pia wende waribariki, Mnyezi Mungu wende mwenyi utukufu, neema, karidja haraya ze neema zahaho, riridhi, رضينا بالله ربا, riridhi wende Mungu, وبالإسلام دينا, Uislamu nde dini yahatru, وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا, riridhi Mtrume Muhammad yende mtrume, yende nabii, riridhi bo Mungu, ze neema zaho karidja zikufuru, karidja ziharaya, ya Rabbal Alamin, rikubali. Mnyezi Mungu ngurelezo inu. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. Allahu Akbar. Subhanallah. Badi Arrahmani ngapvo secret, ngapvo ndjizi. Je, ye aya iyo tsena itafsiriwa qualité mbili. Ngapvo ze tafsiri za Kur'ani zaka utafsiri uhusu pvo bangweni kiyama. Ngapvo watafsiri eza husu e dunia rienshiyo. Ndo ikaliyo, owanazioni wahe tafsiri ngwao groupe mbili. Ngapvo watafsiri uhusu pvo bangweni kiyama e namna he aya iyo idjoka udjiri. Ngapvo watafsiri uhusu ye scientifique ne science e namna idjoka udjiri tsena. Allahu Akbar. Hauka itsodungana na inu, namnadje? Owanazioni watafsiri tafsiri Kur'ani uhusu pvo bangweni kiyama, ndo ka Mnyezi Mungu amba, يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. Mnyezi Mungu ngudjo pveha wo mndro, ndo moro, utsoroha, utowe flèche ya mndro, halafu mndro uwo udorenga wandru, we wadjusa pa, we waheza pvo dju pa, we wadzubisa oharimwa o mndro, kapvatsi udjo shinda yahundre mndru yamsaidiye au yamvukishe. Iyo nde tafsiri ya pvo bangweni kiyama. Ye tafsiri yahe aya iyo, ye tafsiri yahe aya iyo, yahe ntswa kiyama ndo ka, ngapvadjo uroha moro, pvatsoka moro, o mndro uwo ngaudjo utolwa na inu ambao shaba, nda zinu zifanyilwa he aluminium, nda zinu za aluminium, nuhas, ngapvadjo ka mndro, يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس. Ngapvadjo pvehwa mndro udjo ukana forme ya shaba, pvwake inu ambao aluminium, moro utowe flèche, au flèche tsa ila idjuhe, irenge wandru, wala wadjoka undja mroni, wadjoka undja harimwa jahannama, ido wadjusa, ye waheza pvo dju djao. Nge wadjusa, iwapvehe pvo dju djao, prrr, bwa, iwavurizo harimwa o mndro. Ido wadjusa djao, pwa, ye waheza pvo mbinguni pvo dju, iho, nge wazo hadju. Nge tsungo dzuba hama mndro ya shaba, na aluminium, iwadjuse, pwa, iwadzubise mroni. Iyo nde, kawana ushinda wahundre mndru djoka wasaidiya, owanadamu ne madjini. Iyo nde tafsiri ya akhira. Iyo nde tafsiri pvo bangweni kiyama ulawana ne aya. Owanazioni wahe scientifique ngwadja pvanu wakautunda oharimwa e aya yinu. Pvo weshiya ukana ye aya yatrende ivumbuwa za kiyama, waridi wahundru uka apvo ngeleza ukana ngwadjo kenda ho mwezini, waridi wahima oharimwa e aya yinu. Wandru wahe scientifique. Wahe scientifique waridi wahima oharimwa e aya yinu ne sayansi, watoswe Kur'ani. Wamba no, no, no. Arrahmani ngena secret. No, enda yi. Wamba, yenga mdjuwao kana hwambilwa, ngapvwadjoka uka mndro, ukene na flèche, na moro, na shaba ya aluminium. Ido djusa wandru ye wapveha pvo dju djao, iwapvehe pvo dju, nge iwavurize mroni, yenga mdjuwao kana, owandru wadjoka uka ho mwezini, rangu se vumbulwa harimwa e aya yatrende ukana ngwadjo enda harimwa ze planète no mwezi. Inga mdjuwao ukana, owandru wadjo kenda ho mwezini, ngandzao warumiye ye style yahe aya iyo. Wakautwaliya. Ngandzo weni mndru djo kenda ho mwezini, ngandzo wandru warumiye style yahe aya iyo. Style yahe aya iyo dje? Hondo mwezini no harimwa ze planète, kena ukiri mndru apasha avion normal. Ngandzao mndru yavuriziwa, hama nde namna ye aya yavumbuwa, يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس. Ngandzao rifanye hama nde namna yavumbulwa bangweni kiyama iyo, ya uka pvwakaye yimba hindru ya aluminium, yipangwa djuma, le djuma ilo lipangwa, tsi bahi pvwakena mndro, yemba hindru iyo, yedjoka undja yapvo yapvehwa harimwa o planète, sha yapvehwa na mndro, pvwake mndro, uvuziziwa, ufanye hama nde flèche yavumbulwa bangweni kiyama, idjoka he usa le djuma ilo, ye mndru udjoka undja harimwa le djuma la aluminium ilo, ngandzo eka ngu ho mbinguni, ye usiwa ha dharuba, hama nde namna bangweni kiyama yavumbulwa, ye usiwa ha dharuba eke liyo, yabaliwa pvwa rohe mndro na flèche utsambaliye, pa! Ye emba hindru ila idjo utsambala wo mndro ula, ye mndru yapvehwa dharuba, ye mashini ila idjo heya hata ho mwezini, au ihezo hata harimwa ze planète. Subhanallah. Subhanallah. Yengodjo ka iyo wakantsi wa réfléchir wamba, iyo nde namna yabidi wafanye eka mndru ngu ho harimwa ze planète. Ngwatsungo fanya hama nde namna idjoka ko bangweni kiyama, pvwake flèche ya mndro, ya mba hindru, hama aluminium, idjo upvehwa na mndro, sha kena ukiri yende dja mpaka pvwake mndro, yembe hindru ila éclater pvwa rohe moro, pa, ipvehe ha dharuba, hama ndo bangweni kiyama eka wandru wadjoka udjuswa dja wavurizo mroni. Ngodjo ka iyo nde namna kweli wandru wako harimwa ze planète. E ngamdjuwao, ani, ngamdjuwao kabidi ni mna roko harimwa ze planète. Ani, iyo tsi fusée mndru ya pasha dja yazunguliyao, non. C'est pas fusée normale, non. Fusée normale, non. Fusée normale kayina ushinda ihe ho mwezini, non. Fusée kayitsoshinda yawaswili mwezini. Sho wandru wawaswili mwezini lazima warumiye stratégie inu yahe aya. Ngodjula mna, tsonda wangaliye, ze missile ziko upveho. Zo kama fusée spéciale, tsi fusée spéciale izo. Yeni mndru wandzwa ho mwezini, au wapvehwa mashini ho mwezini, enda angalia harimwa ze télé wone, ngodjo parisa ngwatsungo rumia in style inu lo harimwa aya, ya Rahman. Heyini mba hindru yandzo ipvehwa ho mwezini, reka djuma lende latunde, reka wandru watrilwa, mpaka ye missile ila hopvehwa, ye missile ila hopvehwa, mpaka pvafanyiwa plan, no mahala idjoka ukaziwa, ye mba hindru ikazwa pvo dju, yele djuma, le shuma litsoheya mbinguni likaziwa, halafu wandru wapatse pvontsi, wadise, bwa, halafu ye mba hindru ila ye udjusiwa ha mndro, pvoka, ontsini pvoka mndro, pvoka moro, na upepvo, na fidjo, brrrr, halafu mndru awone missile apvepvehwa, esa! Halafu hontsini pvoka mndro. Eka mndru aparona, hontsini pvoka daima pvo شواظ من نار ونحاس. Ya Allah! Baada ye Kur'ani ngiyo na ladha. Eka udjwandza wangaliye ze missile zipvehwao. Eka udjwandza wangaliye wandru walauzao missile. Besho udjwandza wangaliye tsidjida hupvi Korea du Nord. Eka ngwalauzao test ya missile. Ipvehwa hadju ye missile. Yende mahala, lazima pvwake mndro hontsini, wo mndro ula upatse, halafu ye mba hindru ila yende hama zaruba, yende hama flèche, yitsambaziwa flèche. Iyo nde namna, iyo nde namna ya tsamba. Iyo nde namna watsoka urenga, enda angalia, kena ukiri upasha mvio idjo hedja wari waswili mbinguni. Non, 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 kena ukiri. Hara mvio normal, au fusée normal, hélicoptère, hari yende harimwa planète, jamais, kena ukiri. Hayini mba hindru yandzo ihe iho, lazima yende he style yinu, yinu yahe ntsu ya kiyama, wandru wadjoka uvuriziwa ndo djuswa yahezwa hadju namna flèche wa mndro kalila, pa, wedzo bisi. Nde namna ili. Na mwangaliye mbuwe ze télé mwone, mwone ye ladha ya Ar-Rahmani bo watukufu. Na mtsobuwa mwone Kur'ani mwone, yo tsi mpaka nihwambiye, mndru tsonda uzise, tsonda wa utunde uzise wangaliye, e namna e zuma zikopvehwa harimwa ze planète. Wangaliye wandru wa ho mwezini e waheyadje. Wangaliye ze missile zikopvehwa zitestewa uwone namna missile iko henda pvo dju, izikopvehwa pvo dju. Lazima pvwakaye ndrini ya moro, pvwafanyilwe mna djumba mtiti, mndru yandjiye harimwa e mna djumba uwo, mna gari spécial ya kufanyiwa ha shaba, nde nuhasi, ndiyo uyu mngu atsurumwa harimwa Kur'ani, yo tsofanyiwa ha shaba, aluminium. O wana djumba, mndru akupashiya wahao harimwa ze planète, ne zuma zipvehwao, ne ze satellite zipvehwao, ze satellite zipvehwao ho mwezini, zende za do contrôle, ze satellite zo piya, zo tsopvehwa he namna ya vumbulwa harimwa aya yinu idjoka udjiri bangweni kiyama. Yo tsofanyiwa ha aluminium, ye mna nyumba wo tsofanyiwa ha aluminium, ha préparewa ye forme, wa préparewa pvontsini mndro, namna tso pvoko pvoro ha moro mkali, pvotso diga te arudhi pvanu iliyo, pvotso tremble pvwa digi, mndru awono indrini idungana, halafu yo tsambaliya uhawani, yo tsoka hama yursa min nuhas. يرسل عليهما شواظ من, yo tsoka hama kala mndro pa, basi eka isa idjuha ndapvo iko utsambaliya, ilate itsambaliya, halafu ye mashini pa, ivuriha henda hula, we missile ivuriha pa, henda hula, halafu endrini yabaki pvala no mndro pa, itsambaliya pvontsi, itsambaliya isi pvontsi, itsambaliya yu ila ivurwa iha hula. Basi yapvo nyi mndru udjo kandza ho mwezini, udjo kandza ndani mwa ze planète, udjo kandza pvehe missile ho reka caméras, reka satellite, heyini mba hindru udjo kandza ihe iho, lazima irumilwa ye stratégie yahe aya, يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. E namna idjoka uka bangweni kiyama, nde namna wiyo lazima itsorumilwa dunia, yo nde namna watso irenga wairumiyao, yo ngeleza uhuu no utukufu wa Mungu, Mungu mbole wewe. Mnyezi Mungu mtukufu, Mnyezi Mungu جبار السماوات والأرض. Yende yaumba upaya panga iduna inu uyendeso, uyendeso, ho ujuzi wahahe. Subhanallah. Watukufu, narendeleye aya ndzima ili redjo uziya yapvo ritowe e Fatiha, ngaridjo tafsiri aya ndzima yapvo. Sha raha redja tafsiri aya iyo, ngaridjo usome aya tsena, Mnyezi Mungu yarudi tsena yaruzisa yahamba, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mnyezi Mungu nguruziso tsena baanda yarambiya izo, فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تكذبان, enda zipvi oharimwa ze neema za Mnyezi Mungu ikao ndo mziharayao, narambe لا شيء نكذب، لا شيء من آلاء ربنا نكذب. Hautsahanizie yapvo ridjerendele maudu, amtsodjoka urenga aya ndzima pvo tsiyo, pvoko raha karidja iwaswili, nidjibwe mna suala wo basi. Na pvo raha zi aya raka ridjatimiza, ngaridjoka endelea pvo zi aya tsizo ngazidjao. Ngaridjoka endelea, فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. Ngaridjoka uwaswili zi aya izo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurelezo ili ridjo henda haraka mbapvi, ngamtso tafsiri mbapvi rende haraka mbapvi. Mnyezi Mungu elezo kana, فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. Ndeka ze mbingu zitsambalia, zipasuha, zifanyiha forme ya fleur, ikao le fleur ilo mdjani mwelezeni namna le fleur ilo lika, ngapvo mwaha ya paro djiri ho mbinguni yatowe position iyo, ngapvo wakati djoka udja tsena ke kiyama idje namna ze mbingu djoko pasuha wafanye yani forme ya fleur, amdjani mwelezeni, sharaha mbapvi, mpaka riwaswili mwisoni mwe sura, ndjeni mwelezeni namna ze mbingu izo djoka upasuha zikaye forme ya fleur iyo, mdjani mwelezeni. Narendelee haraka mbapvi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo kana, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Enda zipvi, ngamwandzo nitafsiri aya ndraru, ili ridjo uzia, nimweleze ndrongoo pvanu muhimu, ridjo towe Fatiha. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mngu ngurudia ruzise tsena, enda zipvi ze neema za Mngu yamninkani, mziharayao, mzikadhibishao, narudi rambe ila tsena, لا شيء من آلاء ربنا نكذب. Mnyezi Mungu ngwelezo harimwa aya, فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Mngu ngurambiyo فيومئذ, o usiku wa kiyama uwo, لا يسأل, kapvatsi mndru djo kahuzisiwa, mwana, يومئذ إنس ولا جان بذنبه, kapvatsi mwanadamu wala djini udjo uzisiwa izo yafanya. Subhanallah. Eya pvo dje bo fundi. Eka mdjamba ngaridjo kenda radjudjewa tsena ntsu ya kiyama bo fundi. Eya pvo tsena aya yinu yamba kapvatsi udjo kahuzisiwa, eya badi ngamridanganyao, apvo kutsudanganyiwa. Yapvo wewe raha kutsuelewa stratégie. Raha kutsuelewa ze habari. Esheleza minutes raha zadje, saba za minutes zo ngazendao. Raha za minutes zedja hisabu mkana baraka, ntse fidjo. Mnyezi Mungu amba kana. Mwangalia harimwa aya, tasi ngarimwa aya shele, aya nda ipvitsa inu pvanu ngasi harimwa aya shele mndru angalie ndro nde aya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarelezao, فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Mwandzo mwangalie numéro ya aya, mwangalie ndro aya iyo, فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Mwangalie ndro aya iyo. Mnyezi Mungu amba فيومئذ, usiku wa kiyama uwo, لا يسأل, kapvatsi udjo uzisiwa, عن ذنبه, ye madhambi yahahe, إنس, kapvatsi mwanadamu, ولا جان, wala djini udjo uzisiwa. Halafu ngapvo wadjo ushanga bo fundi, yapvo ngamribehanyao, kutsubehanyiwa. Yapvo kedjaremana ze aya, kedjaremana. Sababu Mnyezi Mungu amba ngaridjo kahuziswa izo rafanya ntsu ya kiyama, uizo kweli. Mnyezi Mungu amba, وقفوهم إنهم مسؤولون. Na mwahimise, pvo bangweni kiyama, wauzisiwe izo wafanya. Hayi, yapvo bo fundi ngorihadayo, yako djihadalo. Yapvo ye aya kedjaremana, kedjaremana. Sababu inu yamba ngarondo radjudjewa. Ngaridjo kaudjudjewa izo rafanya. Riuzisiwa. Halafu inu tsena yamba karina kahuzisiwa rasire madjini kapvatsi udjo uzisiwa ze mbi yafanya. Yapvo dje, kazidjaremana. Elewa ndro aya. Namnadje? Yede namna wiyo. Mwandzo welewe ndro, ili mndru elewe ndro aya, pvo kedjaremana. Dje, ngamhelezo. Ba ngapvo kodo amba, pvanu mafundi ngamribehanyao. Sababu rishiya uka hari, mathalan, hata djana tsono commentaire mndru uzisa, bo fundi yapvo kamtsuribehanya. Rishiya uka hari eka mndru ngulomba indru mndru kadorongowa. Ara wazungu wamba hari mndru kadorongowa, eka ngulo, no wakomori wamba mndru kadohula. Apvo bo fundi yapvo kartsubihanyiwa, wala mba hari mndru karongowa, na pvatsa uhamba mndru adorongowa. Yapvo kamdjabihanyiwa. Sha wamba ndo wazungu. Na mi tsuambiyo ke mayahudi eka ngwalawo kwarongo, e mayahudi ngwafikira ndri. E wazungu ngwaona ndri. Asha ngapvo mafundi wa dini, asha wo wadunga kitabu koko, wa mafundi wa dini wadunga kitabu koko. Sha mtrume harimwa hadithi hamba eka muislamu ngulo yadorongo, hauka e mayahudi wo kwarongo, apvo kuna ka, apvo waremana ni kwadjaremana. Hwamba ndo wazungu, na mtrume hamba mtsifanye hama ndo wazungu. E apvo e différence, ko mtrume hamba, e wazo e mayahudi, eka ngwalawo wo kwarongo, tso daza zi. Sha nyi waislamu na mdohula mtsifanye hama ndo awo, yapvo ezaremana ndazi. Ko mtrume hamba wale eka ngwalawo kwarongo, sha nyinyi na mdorongo, yapvo kazidjarema, yapvo tsodunge za mtrume, udunge za e mayahudi, safu. Ayo, yapvo inu kaidjaremana bo watukufu, kapvadjaremana hata. Dje, ye maana inu Mngu ngwelezo aya, فيومئذ. O usiku wa kiyama uwo, eka wandru waroha ho makaburini ka on sortir. Eka risa roha harimwa e ma cimetière ho makaburini, لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Kapvatsi mndru udjo uzisiwa ndrongo au yarongowe, eka risa roha ho makaburini ribaliwa. Yaani, yinu, aya yinu ngevumbuwao, ndo pvo kaburi dju, hata mahala jugement idjo kaukaya. D'accord? Welewa kudjelewa? Ye aya yinu, yinu nge vumbuwao eka mndru asaroha ho kaburini, wandru wabaliwa ngwendao harimwa jugement. Yapvo kapvatsi udjo uzisiwa suala, wala daika udjo, wala madjini, udjo uzisiwa mwanadamu, kapvatsi. Yaani, yapvo ndo roho kaburini hata rende hula, kapvatsi. Yaani, iyo exemple nunika ili welewe ndro aya, hauka eka tsandza mrado tafsiri kala, hamba, dhahaba hedu. No, tafsiri, weleze, explique, bien confirmé, wandru welewe aya ndro. Wandru watsudjuwa fikiri kama ni Kurani, no. Ili nuhunike exemple welewe. Eka mndru habaliwa ngwendo ho mahakama ende ya juge wa ho la justice. Mathalan, ngawe prison. Au huka ho gendarmerie. Au huka ho dahoni hudja hurengwa madama, pvo natsorengwa ho dahoni nabaliwa ya trende. Yetsi rende trende. Eza djiri ndru ngondo wafungwa. Eza bari ngazidjo do dja après. Ayi. Izo, ala, eka hubaliwa ngondo mahakama wende wajugewa. E mapolisi wodo huzisa ndrongo ho ndziani. Kwatsina ruhusa. Eka hubaliwa ho garini polisi ngondo la justice. Wodo huzisa. Uke pvale ufanya. Eza djiri ndri. Ye urende. Mrodo uzisiwa. Kuna uzisiwa. Ngodjo baliwa normal, kapvatsi ma question hata mpaka huwaswili ho mahakama, mpaka huwaswili ho la justice, hula ndiho udjo kenda wajugewa, ne juge, ye juge ndo udjo kenda huzisa hula. Yade huzisa uka we paro nde ufanya, ndo udjo kahuzisa, bahi nde namna iyo. Ye aya yinu ngelezao eka riroha ho makaburini, ngarendao. Ribaliwa ne malaika, la yusalu, kapvatsi udjo uziswa ndrongo, au kayo tsi hazi yahe malaika kwadjambilwa warijuge, ye malaika kwadjambilwa warankete, ye malaika kwadjambilwa waruzise ndrongo, yapvo ye aya yinu nge vumbuwao yapvo kana la yusalu an dhanbihi insu wala jan. Eka isa waroha ho makaburini, kapvatsi mwanadamu wala djini udjo uzisiwa question, hauka ye malaika wao kwadjambilwa warijuge, wao ngwaribaliao basi rende hata upvahanu ridjo kenda rajugewa, yapvo ribaliwa kapvatsi question yewe ndo epvo ufanyadje, iyo tsi affaire hao, ye hazi hao waribalie, eka risa riwaswili pvo bangweni kiyama, oharimwa centre, rende rihimiswa yapvo, yapvo iho ndo wadjoka ukaye jugement, Mnyezi Mungu yamba waqifuhum, na mwahimise basi wawaswili pvahanu wabidi wadje wajugewa, innahum mas'uluna, hauka pvasa ngwajugewao pvanu bangweni kiyama. Mwelewa kamdjelewe aya? Msamwelewa kamdjelewe aya. Amfikira pvasa msamwelewe aya ndro. Mazava tsike? Mazava tsare? Zao itakarana ufa, fa mazava. Tsimila hulu itakara, no, zao mila mazava tsara. Ili mndru atsudjo kubala hadalwa no wakafiri no wanafiki, uka ngapvo aya yamba mndru katsuzisiwa, ngapvo aya yamba nguzisiwa. No, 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 no. Ili mwelewe ndro aya. Ili ze ndrongo zike clair. Wakati eka mndru ahuzisa ngodjo amba, oui, wandru kwana kahuziswa masuala. Eka mndru aroho makaburini wabalwa ne malaika, ye malaika kwatsina ruhusa wado ruzisa izo rafanya, iyo tsi affaire hao. Sha ye aya yamba ngaridjo kahuzisiwa, nde eka risa riwaswili pvala ridjo kenda rajugewa, Mungu yende arujuge hula, sha ho ndziani kapvatsi suala. Welewa hadisi, au msamwelewe aya. Ngamiswiri uka msamwelewe aya ndro, alhamdulillahi rabbil alamin. Narendele aya indru adjitsena isheleze minute, batsi bakishana 3 minutes qui restent. Il reste 3 minutes. Zidakika zibaki ndraru, il reste 3 minutes, ribakisha na dakika ndraru, basi nde zabaki. Mnyezi Mungu elezo. Yo, Mnyezi Mungu elezo kana, فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء, enda zipvi, oharimwa ze neema za Mnyezi Mungu, nyi wanadamu na nyi madjini, تكذبان, mziharaya. Naridi rambe ila jawabu tsena, ba ngamwandzo nitafsiri aya ndzewan, ridjo dja riwaswili mahala randzo riziye. Ndjo mweleza ndrongo muhimu harimwa aya tsayinu jawabu. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Enda zipvi bo wanadamu na nyi madjini, oharimwa ze neema za Mungu, mwandzo mziharaye, enda zi, yapvo kapvatsi, naridjibu rambe, لا شيء من آلاء ربنا نكذب. Kapvatsi mba hindru harimwa ze neema za Mungu raziharaya, rizikubali bo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu elezo, يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Ya Allah. يعرف المجرمون. Ngaso harimwa ye Ar-Rahmani. Kapvatsi djamba bo fu, ngotrawo, ntsutra, ngarendao ze aya toujours. Kapvatsi mndru djo nambiya uka fundi katsu tafsiri ze aya ngutsoletsa ashe, ze aya kande ze aya ngarendao, tsibakisha na 3 minutes toujours ngasi harimwa ze aya. Kwela undrawo, ngasi harimwa ze aya toujours. يعرف المجرمون. Mnyezi Mungu amba, ngwadjo udjulwa o wandru wayi. Ye makrimineli ne mabandi no wandru watsowa dini, wandru wa mroni, يعرف, ngwadjo udjulwa, المجرمون, o wandru wayi, بسيماهم, heze alama zahao oharimwa wo uso. فيؤخذ بالنواصي, ngwadjo urengwa heze ntsa za uso, anani, ndele pvala uso nda pvandja, ngwadjo urengwa pvandja بالنواصي, warengwa pvanu, والأقدام, ne mindru, warohorwa udzubiswa harimwa wo mro. Halafu eka warengwa, ngwadjo hambiwa, فبأي آلاء ربكما, ani, mara mun tafsiri aya ndro rantsi, mrelewe. Mnyezi Mungu hamba ukana, يعرف المجرمون, ngwadjo udjulwa wandru wayi. بسيماهم, heze alama zahawo. Yaani mndru mwi yetso udjulwa ntsu ya kiyama. Montsi Mnyezi Mungu hamba, وجوه يومئذ, ani ngwadjo kana عليها غبرة. Wandru wa mroni, ze nyuso zawo zotsoka za gaba. Harimwa ila, ye sura ila amba عبس وتولى. Harimwa عبس وتولى, Mnyezi Mungu hamba nini? ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. Ze nyuso zaho wandru wa mroni, pvo bangweni kiyama, zotsoka gaba. Poussière, poussière, zotsodja poussière, apvo ketsina mpaka mrauzisi. Yeke mndru woyi, pvo bangweni kiyama ze nyuso zawo zotsoka uha gaba.